Banggi thoma mumar tum lang ke jang pen apran ke daw. Blue Giant mate KAL SFC atum Tezpur Challenge Football Tournament along ipaprang dun. MS Dolamara Lems Cooperative Society atum kecheng si executive meeting tangni. Karbilong life Adap Abirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. Kidam tang patumi chitti ni phai crate troxy bhomkuruani amri constituency ke parlo Putsaria rong along bangke thom arta ki juma mumaratum fisaria long langa chingnu dam pen aprandam jui. Lakha hini amri constituency ke parlo Putsaria rong along kedam tang bhomkuruani porphai ke thom apor malom arta ki jum bangke thom arlo somar fisaria long langa chingnu dam pen aprandam jui. Labangso huni ke pholake mindar son terang lapen bounty rong hang pia supi kachirop bang hini mate twins Angelica terang pi lapen Saronika terang pi arta ningkan sirkep lapen Samuel Songja terona supi Ador sonei teron pi arta ningkan troxy Putsaria rong. Labangso ki phonang koke kedam tang bhomkuruani rong araratum charge dun lap lapen usumaratum ta kaiketa charge dun ver bons tame bhomkuruani bangke dun de detsi hemdokok. Laso PR ni kang sam por phai ke thoma por malom phang ok ong pura fisaria long lang chingnu dam puta inut bang hini rongara tum nang than dun. Labangso incident ke phola ke tirang hempen bang hini lapen tiron hempen inuratum si phupon lo. Labangso long ang ton alam kachini japhan ape po tomalong humri dam lo. Bon sitame aning adu ke domat lamthe nang ningje dun de dadlo. Lasi Putsaria me karmate ronga saratum kaning je alam thele non arjupon sinam. And regarding the incident, the local police officer, IC sir, also came to inspect the incident, and both the parents clearly defined that it was a total accidental, as they don't have any enmity with any other person, so they are convinced that it is unfortunate. So they don't want to file case to Thana. Ulukunchi pen himari rong par karbiang long life. Tezpur Havara long non ke padupon bom football ke pathu kachipate Tezpur Challenge Football Tournament along Karbiang long lapen Asamang tang along nongnam kache thangnai football team Karbiang long Morning Star Football Club atum semi-final ang deng along anghoi kache palong dun. Assam along rialong football ke pathu kachipate ang bong pen ke thinei ajai mek Assam State Premier League mate ASPL along kachipahai pon barim mate defending champion Karbiang long Morning Star Football Club mate KAMSFC atum non Tezpur along supialong ke do polo field Tezpur along non ke padupon bom Tezpur Challenge Football Tournament along chitti ni phai krip clear ni pre-quarter final match along Tezpur tumaphan paremponsi puthot quarter final match along SSC Kolkata tumaphan 11-0 mate krisi 5 goal pen chepahai pon thulo labangso ka chepahai pon pen KAMSFC atum semi final lang deng along an anghoi chepalong ponlo semi final match ke pathu ponji rake chitti ni phai ingkoi rahiniar ni pusi pangdak pon Abirta ki ripon long atengke pre-quarter final ang deng ke pathu hut KAMSFC pen pathu bangphu har bamon timungsi best player of the match anong e chepalong pondo lapen quarter final match long abangke KAMSFC pen pathu bangphu Kamalson long Parsi best player of the match anong e chepalong pondo Labangso tournament lake Tezpur District Association hin pensi ke patir pi ponlo News Desk report Karbiang long live Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi Abirta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem tot lun pen nangli hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size tami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan
Gani rong pipi kudak laharian. Apa lagi kisu? Amat iya kong awe thang awe mala amar jiwan dawai chulo. Amar iya kong dadulo. Nge ikrom da thiulo. Duta tumi muchalo. Men ke ket in leng pi so amar jibon ada bagi cu penon asak udu mile cuci aku ke jungkreng king sudam kan ini asak udam unlo ron thom an lon non pen ka udam unlo ma nên aku cu thu bom lo ren kip ana kan no cu bom lo Klardak pen kachini jiapan troxy phaiwi hini trok pho phaiwi troxy nerke palong humri ignon Bangso executive meeting mate claim bang amayalong chedon sarpen hundor phangchua phan chairman apen Daniel Terang phan vice chairman arpu pekponlo tudam tang pai pai ko ra hiniar ni dolamara lems kilik padodep pen pini chitini phai trainer ke parni ansi lems chairman arpu pekpon thekpinlo Karbiang Long Life kena arah dona apa? Ini non libat dolamara cooperative society macam lems office orang situ. Musim ini kebang malah ke kedam tang pai ciklu taring ko ini bangso lems satu cat kilik. Jadi ada ini ciklu yang cok kaya pilih bangso first executive meeting dulu. Bangso executive meeting lo si lems chairman command malah dan vice chairman command malah bangso alam tu ceparai pun lo si. Jadi ada ini ha. Ini lems lo chairman ke mana ke hai untuk hangcu lo pen vice chairman Daniel Terang alam tu si lo bangso lems lo peneng pen Kebang gilang ni kan puan apa misen dan kacari dia pada antum cing waita lo si alang tu pen ilam hesi kacari fasinili bori pol department arona bang putin kachini ne ki doko jok la pen ratchari abe kache sana tumon ke jap ajok executive meeting anparta chairman ang hoy kache pek papichet asonlo anparta chairman ang hoy jongsi kangwai chikloi john lit tot pulote department pensi chairman ang hoy nang che toipo Bonta Lems Secretary Ronjon Teron Penajok Board of Directors Atumapan Phasi Mei Nilin Lo Bangso Me Longsi Chedon Sarpen Hundor Phangchua Phan Chairman Lapen Daniel Terang Phan Vice Chairman Arpu Pekpon Lo Lapen Alang Litumapan Karbi Puho Pen Archu Pon Zat han klaim pon di man sini tu mak sini dulu so kata aduh kalau ni jadi terus Yes, shareholder bang ke ni tum la so large size multi-purpose labang so lems long pen le lang dam lo pung te aphai bang compete thang yang la la si labang ke ni tum un an pen ni tum la office atum pen chingbai pen si ni tum ko la bang ku bang ke te bat pompo la pen ni tum akama tha bang ke la no then non headong sa tame pinia me ben tame ni tum che than pon lo je ke dam tang hut ni tum committee aprang hut pen ni tum ke claim pon apa ring pen cheng lok la ka to ko ve pen jong si ni tum kapre la so thak si BKK sa la pen kuwe rubber la hai putak ni tum ke en pon tang do la hai pen jong si ni tum claim pon prong te kinang ana tuma fan ni tum la pen hala tuma fan kenang je hormu la ana bat la pugalisi tame mane asu ke admission of an ka siksak do mane bang ke further hires kachari dan je fan hong kachari dan je fan patai se fan ka siksak do brung te ni tuma hinten la hai tame ni tuma thapon Melong ningkan phong bong ki claim ke dam ki messenger phanta chethan che pare ponlo dolamara pen arji sonong phar Karbiang Long Life Lakha Kep Hauraghat Mate Hawar ke hat constituency malom men Tumon charting ke the penajok Pinang Anarong Hemrit ke na hokpon Bangso tumon charting ke jablake aju por phai Chris Sira chitima por malom si nang japlo Tumon ke jab ahir kang tangrak parpi gajok Uttar Borbil Chirurong Hangarong pen kadukave Doner ke bahema bangke tumon panahok edlo Lapenan parta Pinang Arong along Hemrit na hokpon Anparta thetan na thing piarong sitame bangso tumon charting ke japen panahok ponerlo rong rupalu hemri chot kalisi hauraghat mate hawar ke hat ahawar rihingame ari sitame pinangan panahok ponerlo bonta ko pai ke miajok arenga hu ke so bangke avelang pusi rongara da tumpen thanpon
Havar ke hat pen harsing rong pi Karbi Anglong live. Tang te pini Adap Abirta ke lapuan si kang ton poniklong Kardom.